Já, góðan daginn, gott fólk og þá komin enn þáttinn á næstu skrefum og í þetta fyrst skipti tekum við þáttinn upp eða sendum út frá skrifstofunni í Reykjavík og þessi fína mynd hérna frá Akureyrarflugvelli á bakvið þetta skiptið. Í dag ætlum við að taka svolítið landsbyggðarvinkilinn inn í þáttinn og ætlum að fáum góða gesti frá 3 mismunandi landshornum. Og gestir dagsins eru Berglind Harpa Svavarsdóttir, formaður byggðarráðs Múlaþings, Hafdís Gunnarsdóttir, fyrsti varaforseti bæjarstjórnar Ísafjarðarbæjar og Hildur Sólveig Sigurðardóttir, bæjarfulltrúi og oddviti Sjálfstæðisflokksins í Vestmannaeyjum. Gaman að sjá ykkur og verið velkomin í þáttinn. Takk fyrir. Takk fyrir að bjóða okkur. Gott að fá okkur. Við ætlum svona að ræða bara ýmislegt svona í dag sem að tengist landsbyggðinni og landsbyggðunum, eins og talaðum í fleirtölu, þannig að það er margt mismunandi eftir landshlutunum, hvað svona áherslur liggja og hérna, þannig að það er margir sem tala landsbyggðirnar í fleirtölu í þessu samhengi. En við höfum kannski þegar við vorum svona að tala okkur saman fyrir þáttinn að þá kom svolítið sterkt inn að ræða innanlandsflugið, sjúkrahús í Reykjavík, samgöngur og lausnir til framtíðar og Reykjavík náttúrulega, skórskuleiðina og möguleiki atvinnuuppbyggingu og svona ýmsa punkta, þannig að það er mörg að taka. Hérna Hildur, mér langar kannski að byrja í Vestmannaeyjum. Hvað er að frétta á Vestmannaeyjum núna og hvað eru helst að fást við þessa dagana? Herðu, það er auðvitað allt gott að frétta úr Vestmannaeyjum, takk fyrir það. Það er mjög ánægilegt einmitt með innanlandsflugið að illu heilli að þá treystu Ernir sér ekki hér á tímabil til að halda áfram innanlandsfluginu að svona undir þessum óbreyttu forsendum sem voru þá. Og við vitum náttúrulega að COVID hafði meðal annars mikil áhrif á bara rekstrarhæfileikana hjá þeim. En þannig að það var hérna mjög slæmur tími þar sem við vorum algjörlega án innanlandsflugsins. Við vorum það náttúrulega bara með sjúkraflugi þegar það sturti. En sem betur fer hefur Icelandair Connect farið að hefja hingað áætlunarflug, þó kannski ekki í þeim mæli sem við hefðum viljað sjá, en það var bara ánægjulegt að bæjarstjórn barðist harkalega fyrir því að fá styrk fyrir þessum leggjum. Þetta náttúrulega skiptir okkur svo miklu máli að hafa innanlandsflugið, að við erum auðvitað einangruð og það koma upp tilfelli þar sem til dæmis ekki fært sjóleiðina en fært í flug. Þannig að það var okkur gríðarlega mikilvægt að ná þessari tengingu aftur upp og við erum auðvitað bara bjartsýn á að fólk nýti sér hana og haldi áfram að starfsemi hennar eflast. Já, ef ég man rétt þá ætlar Iceland Connect, ég kalla alltaf flugfélagi bara, ég held mig alltaf við það, með þetta nafn, en eftir 2 mánuði þá eru bætt í áætlunum það ekki, var ekki að tala um mánaðamótin apríl-maí? Jú, og upphaflega stóð bara til að byrja apríl-maí, sko, og það var náttúrulega bara á rekstrarlegum forsendum hjá þeim, bara án í rauninni aðkomu ríkisins, en svo eftir bara eftir mikið þrýsting bæði bæjarstjórnar og þingmanna og fleiri að þá var ákveðin skilningur á þessari slæmu aðstöðu sem við vorum í og þetta náttúrulega hafði líka kannski sérstaklega slæmt gagnvart sjúkrahúsinu því að það var alveg að nýta almennt innanlandsflug til dæmis með flutning á sjúklingum sem voru færir í að fara í innanlandsflug en þurfti ekki á sjúkrafluginu að halda. Því að við viljum auðvitað, við þekkjum það öll að við viljum náttúrulega ekki vera að teppa sjúkraflugið að óþörfu því að við þurfum það auðvitað fyrir brýnutilfellin okkar. Já. Berglind, hvað er að frétta á austan? Nú var búið að ganga ýmislegt á Seyðisfirði og annað í sveitarfélaginu og búið erfiðir tíma þar og erfitt að fylgjast mörgu þar en hvað er svona helst að geta sagt okkur á Austurlandi núna? Sko eins og með Múlaþing, við náttúrulega fórum í gegnum sameiningu 4 sveitarfélög sem hefur gengið bara afskaplega vel og við finnum það núna eins og með skriðuföllin þegar þau urðu hvað er dýrmætt að við stöndum saman þessi sveitarfélög orðin að einu og erum bara öflugir að takast á við þau verkefni sem eru komin til vegna þessa áfalla. Þannig að við stöndum saman öll sem eitt og
Og þetta svona aðalega það sem við erum að huga að þessu dagana, að hafa hraðar hendur og bregðast rétt við en þetta ferli tekur tíma en við ýtum verulega eftir að þessi skref séu mjög upplýsandi og fari sem hraðast eins og hægt fyrir þannig að það skýrist í rauninni fyrir þá einstaklinga sem að urðu fyrir að missa húsnæði sitt eða búa á því svæði sem að þau ekki leyfilegt að búa á. Þannig að þetta bara ferli sem við erum að fullu í gangi og erum að bregðast við til þess að leysa þetta vandamál eins og hægt Einmitt, það nóg að taka. Hafdís, hvað frétta vestan? Hér allt gott að frétta, fólk á skíðum hérna hver einustu helgi, bæði bæjarbúar og gestir alls staðar á landinu og náttúrulega fara eftir öllum reglum sóttvarnar yfirvalda. Við erum náttúrulega líka að reyna að grípa hérna ýmis tækifæri í atvinnulífinu, tengt meðal annars fiskeldi og ferðaþjónustu og ferðaþjónustan sé nú búin að liggja svolítið í dvala núna en það nú svona eitthvað að glæðast örlítið þar en sko skilaboðin okkar því þingmanna, þú nú heyrt það sjálfur þegar þau teki hringinn landi og komið vestur, skilaboðin hafa bara verið, reynið bara að láta okkur í friði og leyfa okkur að vinna og leyfa okkur að nýta tækifæri sem eru hérna. Kerfið, eins og við vitum, hefur verið alveg ótrúlega þungt. Öll þessi leyfi sem hefur verið að sækjum og það tekið mörg ár að fara í gegnum kerfi, hvort sem það tengt fiskeldinu eða kalkinu eða einhverju. Kerfið okkar náttúrulega alltaf þungt og atvinnuvegaráðuneytið hefur náttúrulega verið ótrúlega farið flotta vinnu þar að gera þetta örlítið auðveldara og svona þægilegra fyrir okkur landsmenn að fara þar í gegn með okkar mál og umhverfisráðherra hefur þetta líka farið eitthvað svoleiðis og ég vona að fleiri í ráðuneyti geri skurk í þessum málum. Þá ertu að tala að fækka reglugerðum og ýmsu svona til að gera þetta bara þægilega allt og eiga við kerfið og að þessi auðveldar að jarðvegurinn sé fyrir hugmyndum atvinnuuppbyggingu og annað þannig að það sé ekki eitthvað til að hefta. Já, minna svona computer says no dæmi. Þannig að þegar landsbyggðirnar eru með tækifæri í höndunum til þess að fara af stað með einhverja atvinnuuppbyggingu og skapa störf og verða samkeppnishæfari, að þá sé kerfið okkar þannig að það sé hægt að fara af stað. Það taki ekki 10 ára að byrja þegar hugmyndin er komin og allt til staðar, sko. Að þá það kerfið sem stoppar allt. Þannig að við getum gert betur í þessu. Miklu betur, þó við séum komið vel á veg, sko. Svona aðeins léttara, þú myndist á skíðadæmi fyrir vestan og maður tekið eftir því núna þegar við hans verið í fjölmiðlum síðustu daga að það er mikið gönguskíðaæði í gangi. Það er væntanlega það sem er að flæða yfir ykkur austan. Við erum að vera varðvita líka á Akureyri og það hefur aldrei selst annað eins að gönguskíðum í landinu og aldrei sést mikið af gönguskíðufólki til fjalla eins og þennan veturinn og hefur verið þróun síðustu 2-3 árin eða eitthvað. Já, og það er svo hér að þau fóru á stað hjónin á Hótel Ísafirði, fóru á stað með skíðagöngunámskeið sem að var algjör sprenging í. Þetta er búið að vera núna í nokkur ár og þetta er búið að vera svo vinsælt að fólk er að koma aftur og aftur og meira segir núna að fara að bjóða upp á sambærileg námskeið á Siglufirði og Akureyri. Ég veit ekki hvort það eru fleiri staðir. Líka fyrir austan? Já, líka fyrir austan og þar eru biðlistar, sko. Já. Það er ekki í Eyjum, það er engin snjó í Eyjum. Nei, það er eins og þegar maður kom suður á mánudaginn. Það kafsnjóaði fyrir norðan daginn og hélt reyndar áfram eftir að ég kom suður fram til vikunni að svo kom maður eitthvað suður og það var ekki snjókorn í borginni, sko. Þetta var svo ótrúlega að koma svona á milli, fljúga í 35 mínútur og upplifa þessa gríðarlegu mun. Gæðum landsins er misskipt, sko. Já. Nákvæmlega. En Hildur, þú hefur nú verið, og síðan Berglind líka, þið hafa nú verið mjög öttulega að tala. Við skrifum nú meðan sama grein í júní minnir mig, sjúkraflugið og heilbrigðisþjónustu og innlandsflugið. Hildur, ef þú kemur rétt inn á fyrir Vestmannaeyjar og sjúkraflugið og annað, þessu hefur verið sinnt með þessum hætti hjá Mýflugi síðustu ár, síðan hefur þyrlu, gæsluna líka verið notað töluvert í vestuveðrum og það erfiðast að komast. Hvernig er þessi stað í dag hjá ykkur?
Sko við þetta lendum í því, ég held að það sé sko 2010 sem að er byrjað að í rauninni loka skurðstofunni hjá okkur hérna í Vestmannaeyjum svona þessa sumarlokun sem var náttúrulega bara vísirinn að því að forstigið að því að skurðstofunni hérna var á endanum í rauninni lokað. Og í rauninni kjölfarið af því að þá hérna eðli málsins samkvæmt þá að aukast mjög verulega sjúkraflugið hjá okkur. Og við erum að sjá hérna til dæmis náttúrulega eins og fæðingar, það eru kannski 2-3 fæðingar ef það á ári sem eiga sér stað í sveitarfélaginu sjálfu því að þetta er svona hérna, það er orðið í rauninni svona þessi lenska að flytja hérna konurnar suður og þær eiga þar og eins allar þessar aðgerðir minniháttar og stærri aðgerðir sem voru hérna framkvæmdar hér eru í dag framkvæmdar á höfuðborgarsvæðinu. Og eðli málsins samkvæmt þá er það náttúrulega aukin álag á sjúkraflugið og 2013 að þá minnum ég var gerður samningur við Mýflug og þá var náttúrulega var í rauninni höfuðstöðvarnar fluttar frá Reykjavík og norður sem er náttúrulega 520 km fjarlægð frá Vestmannaeyjum og það lengdi viðbragðstímann fyrir til dæmis sjúkraflugið í Vestmannaeyjum 24 mínútur að meðaltali sem er náttúrulega gríðarlega alvarlegt af því að þessar mínútur í bráðatilvikum geta skipt svo ofboðslega miklu máli. Þetta getur verið bara lífsspursmál. Og þetta er eitthvað sem við erum ítrekað búin að vera að reyna að benda á að það er náttúrulega ótækt að vera að skera niður þessa þjónustu og þú ert ekki með neitt til að grípa í staðinn. Þannig að við höfum og við Hafdís skrifum líka á ákveðnum tímapunkti hérna greinvarðandi sjúkraflugið og það sjúkraþyrluverkefni sem að hérna þingmaðurinn okkar líka Vilhjálmur Árnason hefur verið mjög ötull að berjast fyrir. Og það var komið á góðan skrið. Við áttum hérna í bæjarráð með bæjarstjóra áttum fund með hérna heilbrigðisráðherra Svandísi í nóvember 2019 og ég skrifaði greinargerð til hennar þar sem við fórum mjög grundigt yfir þetta mál og hvaða afleiðingar þetta væri að hafa fyrir sveitarfélagið og hún sýndi þessu máli mikinn skilning. Og í kjölfarið, hvort að gott eða var ekki desember 2019 frekar en ég held að það verið desember 2019 frekar en janúar, að þá var samþykkt að koma á þessu tilraunaverkefni. En þetta líkt og COVID, líkt og margt sem COVID hefur haft áhrif á og þá hefur þetta verkefni því ver og miður setið á hakann. Af því, og mér skilst að þetta sé ákveðin flokkun á hvar þetta lendir, hvers konar mál þetta er flokkað, að þá flokkast það ekki sem forgangur fyrir COVID-fjármagn, að þá fer það svona svolítið aftur fyrir röðina og hérna, það er náttúrulega bara mjög slæmt fyrir okkur að vera ennþá í þessari sömu stöðu og sömu óvissu og náttúrulega svona, skerðir auðvitað lífsgæði og öryggi íbúanna okkar, sko. Svo þetta náttúrulega breyst bara yfir landið alltaf aldamótin fyrir 20 ára síðan. Það voru 200 sjúkraflug á Íslandi á ári og þau að við erum 800 núna síðustu 2-3 árin. Fækkar reyndar aðeins núna á COVID-árunum, eða COVID-árunni fyrir bara út af, það hægist svo ótrúlega mikið á ferðamönnum náttúrulega þeir fara út og það hægist líka svolítið á atvinnulífinu. Og fólk er bara minna á ferðinni, þannig að það virðist vera skýringi það fækka jafnvel 15% eða hvað var talan sem maður heyrði, en þetta er ótrúlega fjölgun sem orðið frá fjórföldun frá aldamótum í sjúkrafluginu, svo eldist þjóðin og allt það sem við 2013 að þá hefur álagið vaxið 73% hvað sjúkraflutninga varðar, úr 467 í 806, frá 2013 til 2018 og bara einhverju 5 ára tímabili. Þannig að það var náttúrulega bæði líka vegna fjölgunar erlendra ferðamanna, en ekki síst bara líka út af þessari skertu bráðaþjónustu víðsvegar á landsbyggðinni og við auðvitað í Vestmannaeyjum erum ekkert einsdæmi, þú veist að þetta Reykjanesið er auðvitað líka búið að kljást við þetta, og fleiri staðir dreifðar á landinu og þetta er svona, þú veist, þetta er svona svolítið í þessu eins og mörgu öðru að svona höfuðborgarsvæðið að það sogar svolítið til sín fjármagnið, en gleymir að það þarf samt áfram að sinna þessum hóp, og öflugast að þjónustan bara fæst meira og meira til Reykjavíkur og veikst á landsbyggðinni, þannig að
auðvitað svona, þú veist, maður svona skilur það auðvitað ákveðin rök fyrir því og maður skilur það alveg, þú veist, í dreifðari byggðum erfitt að ætla að halda úti sérhæfðri þjónustu vítt og breytt í hinum ýmsu sérgreinum og náttúrulega sérhæfing orðin gríðarlega mikil innan heilbrigðiskerfisins og við getum í samfélagi eins og Vestmannaeyjum ekki haldið úti öllum þessum sérfræðilæknum, en þá verður aðgengið að þessari þjónustu að vera þeim mun betra. Já, Berglind, nú að þú varst með þetta mál mjög lofti í kosningunum í Múlaþingi núna í haust sem að snýra greiningum og annað á héraði, gagnvart sjúkrafluginu og slíkt, og myndu kannski að hlaupa hans í gegnum okkur hvert þú varst að fara í þeim málflutningi. Já, takk fyrir það. Þetta mér mikið hugðarefni og okkur íbúum á þessu svæði. Skert bráðaþjónusta, já, sko, við erum eins og Austurland, við erum náttúrulega fjærst þessari miðlægu þessari heilbrigðisþjónustu sem veitt fyrir sunnan, sem náttúrulega bara búið að setja þangað og við vitum það að mínútur skipta máli. Við erum, það 400 km flugleið á austur og land og viðmið ekki 250 km til dæmis til Akureyrar, þannig að maður sér að flugtíminn langur. Við þurfum að horfa í tíman algjörlega, mínútur skipta máli og sérstaklega í bráða erindum. Og það sem við höfum verið að benda á hér, á Egilsstöðum, Fljótsdalshérað, hér á Egilsstöðum, Fljótsdalshérað í kring, við vorum víðfeðmesta sveitarfélag landsins, svo förum við í sameiningar og við erum 4 sveitarfélögum og erum orðin víðfeðmesta sveitarfélag landsins. Þannig erum við bara uppið landfræðilega að fjórðungssjúkrahúsið ekki staðsett akkurat hér miðlægt. Þannig að varðandi bráðaþjónustu og bráðagreiningu þegar fólk kemur einhvers staðar að, Borgarfirði, Eystri, Seyðisfirði, sveitum Fljótsdalshéraðs, Djúpavogi, að þá þurfum við hér miðlægt á heilsugæslunni, á bráðamóttökunni okkar við Egilsstaðaflugvöll að vita hvert ástandið. Er einstaklingurinn lífshættulega veikur? Er hann það ekki? Og máli snýst það að það ekki tækjakostur í rauninni til bráðagreiningar sem til dæmis varða blæðingar. Með kviðverki þetta blæðingar í meltingarvegi, og við þá stöðu, ef það einhverjar blæðingar og hvort þú lendir í einhverjum smá árekstri, finnir hans til en það gætu verið innvortisblæðingar og oft það svo skýrt dæmi, til dæmis eins og með heilablæðingu, það eru 500 tilfelli á ári og þar skiptir bara máli hver einasta mínúta að hvenær þú færð í rauninni bót þinna mála og þá það bara ákveðið greiningatæki sama og við blæðingar í meltingarvegi eða áverka, það sneiðmyndatæki og við bara berjumst fyrir því að það komi hér, það verði öflug bráðagreining til að vita hvert leið fólks liggur í veikindunum, af því að það hefur náttúrulega komið upp alveg gífurlega mörg tilvik sem að erfitt að halda utanum af því að út af trúnaði, þannig að ef að fólk lendir í mistökum eða sent til dæmis í burtu í greiningu og hefði þurft að fara beint suður, já ég held að við verðum bara að halda líka utanum læknana okkar hér, við erum með almenna lækna, ekki endilega heilsugæslulækna, þeir eru að vinna eins og bráðamóttöku en það eru sérfræðingar fyrir sunnan á bráðamóttöku sem vinna þar og við verðum bara, eins og með COVID hefur kennt okkur með tæknina, að við verðum að efla hana hér og þetta bara gengur ekki lengur og við erum bara að berjast fyrir þessu. Sneiðmyndatæki í Egilsstaði, svo við vitum hversu brátt erindið og þá eigum við eftir að kalla til sjúkraflugs, bíða eftir vélinni, flugtíminn suður, lenda fyrir sunnan og hvað þá verður bætt við 1 klukkutíma fyrir sunnan. Í það að komast á Landspítalann. Þetta hjartans mál hér. Já, einmitt. Hafdís, hvað segir fólk á Vestan þessi mál? Hvernig standa það? Heyrðu, við erum náttúrulega betur kannski búin en vinkonur mínar 2 hérna. Við erum ennþá með skurðstofu og þó að öll svona bráðatilfelli náttúrulega send suður en það ótrúlegt öryggi í því að hafa þá þjónustu hér og við erum með ljósmæður og fæðingadeild og slíkt. Þó að aftur ef það eitthvað bráða eða eitthvað tvísýnt eða eitthvað þá náttúrulega eru konur senda suður. En við erum með alveg frábæra lækna, frábært starfsfólk og flotta forstjóra. En sko það sem mig langar að koma inn á í þessar umræðu náttúrulega með flugvöllin í Vatnsmýrinni.
að eins og þú hefur nú mikið talað og Njáll, að hversu mikilvægt það að hafa þessa staðsetningu á flugvellinum, svona nálægt sjúkrahúsinu sem nú að rísa, sem búið að ákveða, væntanlega til þess að hafa það nálægt flugvellinum upp á sjúkraflugið. Þannig að þú sért bara kannski innan við mínútu að komast með sjúkling frá vélinni og að sjúkrahúsinu. En eigir ekki eftir að keyra í ykkur á 20 mínútur eða eitthvað. Og við erum náttúrulega verið að reyna að ná til svona sveitarstjórnarmanna í höfuðborginni og spyrja hvert hlutverk ykkar sem höfuðborg gagnvart okkur sem búum á landsbyggðinni. Og virðist ekki alveg vera að ná til þeirra því að ennþá ætlaði náttúrulega að loka þessu flugvelli því að sjá í hillingum landi sem þarna, vilja reisa þarna einhverjar íbúðir. En sko þau ætla ekki að taka þessu alvarlega að vera höfuðborg allra landsmanna. Sem þýðir það að það er búið að byggja upp bráða heilbrigðisþjónustu í Reykjavík og fyrir mig, ég get alveg sagt, ég er alveg sátt við það að þessi sérfræðiþekking byggist upp fyrir sunnan. En veitið okkur þá gott aðgengi að þjónustunni. Ekki vera að færa flugvelli lengra frá sjúkrahúsinu þar sem við þurfum að sækja þessa bráða heilbrigðisþjónustu. Og þess vegna hef ég verið að spyrja ef að höfuðborgin ætlar ekki að sinna þessu hlutverki sínu, hvað ætlar þá ríkið að gera því? Hvað ætlar því þingmenn að gera? Ég veit að þú hefur barist vel í þessu máli, Njáll, og ég vona að fleiri fara að stökkva á vagnin með þér. Já, hvað ætlar Alþingi að gera þegar höfuðborgin ekki að taka þessu hlutverki alvarlega? Mér langar að grípa boltan þarna út af því að eins og maður sér að það er ekkert í gangi, það er ekkert að gerast, þá þurfum við bara að fara að skoða lög um heilbrigðisþjónustu versus skipulagsvald Reykjavíkurborgar og það að við þurfum að fara suður og sækja okkar þjónustu þangað, heilbrigðisþjónustu og sérstaklega brátt eða bráða tilvik í gangi, það hlýtur það bara vega þyngra að við eigum rétt á þessari þjónustu, sérhæfðri heilbrigðisþjónustu eins og allir landsmenn, þannig að það er bara líf og heilsa fólks í húfi og þá verður bara Alþingi að bregðast við og segja bara þau lög í rauninni heilbrigðisþjónustuna okkar rétt, semst vegi þyngra en skipulagsvald Reykjavíkurborgar, myndi ég segja. Svo nákvæmlega okkar eru til dæmis með það þannig að skipulagsvaldið flugvöllum ekki hjá borgunum, heldur það hjá ríkinu. Af hverju við ekki með þetta þannig? Af hverju getur bara borgin ákveðið að taka flugvöllin sem nálægt sjúkrahúsinu og færa eitthvað? Hildur aðeins að góðast það, þið alveg bara brellið, það er gott. Það var náttúrulega alveg eiginlega ótrúlegt. Ég fór í útvarpsviðtal einhvern tímann á síðasta ári þar sem ég var í spjalli með henni með formanni skipulagsráðs hjá Reykjavíkurborg og það var eiginlega ótrúlegt að hlusta upp á málflutning Sigurborgar Óskar og Pírata sem í rauninni talaði það að við sveitarstjórnarmenn ættum bara að berjast fyrir betri þjónustu í okkar sveitarfélögum. Sko, þetta lýsir svo innilega skilningsleysinu á aðstöðumun höfuðborgarbúa versus þeirra sem búa út á landsbyggðinni. Ég ætla kannski ég ætla að koma að segja en ég ætla ekki að halda einræði í 20 mínútum, maður getur farið alvarlega á stað í þessu máli. En það er kannski eitt svona varðandi þetta heildarmengi sem hvernig við hugsum raunverulega hátæknisjúkrahús í Landspítalann. Hann er eins og, hvað getum við kallað héraðssjúkrahús í 90% tilvika. En hann er líka eiga við þessi 10% af öllum verkefnum sem raunverulega ekki hægt að sinna annars staðar í landinu. Sem bara þessi hátækniþjónusta sem snýr eins og kannski Berglind kemur inn á heilablæðingar, hjartað, fyrirbura. Og við teljum þess að alvarlega, kannski það er svona uppistaðan í sjúkrafluginu, þessu F1 og F2 eru þessi alvarlega tilviki sem eru heilablæðingar og einhverja blæðingar og hjarta og síðan fyrirbura. Eins og við kannski ræddum ég ræddi við í byrjun mánaðar, strax upp á áramótum við Óla Stefánsson, slökkvilistjóri á Akureyri og Björn Gunnarsson sem sér sjúkraflugið innanlands og að vinna með það og síðan Jón Torfi Halldórsson sem tekið þátt í sjúkrafluginu í 20 ár og núna yfir heilsugæslunni á Akureyri og þannig að ég bendi bara áhorfendum að hlusta á þann þátt til að kynna sig betur sem að snýr einmitt að sjúkrafluginu. En þetta bara þetta atriði. Þessi 10% þjónusta sem að Landspítalinn sinnir og ekki sinnt annars staðar,
og ekki hægt að koma með góðu móti upp annars staðar í landinu. Bara það svo fá tilvik og við raunverulega bara, og það að halda fólki starfsfólkinu í þjálfun, fá nægilega margar aðgerðir og verkefni. Það fólk á Landspítalanum sem ég skilst að fer út og vinnur einhverja vikur jafnvel mánuði á ári bara til að halda sig við. Vegna þess að 368.000 manna þjóð, tilvikin ekki nægilega mörg í mörgum fræðigreinum eða sérfræðigreinum að halda þessu gangandi. Þannig að þetta svona bara svona einföld mynd af þessu hvað Landspítalinn að gera og hvert hlutverkið Síðan varðandi það sem að Hafdís kannski að koma inn á varðandi skipulagsmálin og annað, að ég skrif við vorum með í grein Bryndís Haraldsdóttir ég í Mogganum í gær raunverulega innviði og þjóðaröryggi eða innviði varða þjóðaröryggi. Það nefnilega fyrir einhverju 10 dögum síðan, 12 dögum síðan, þá var útbýtt í þinginu sem sagt skýrsla sem var við óskuðum eftir skýrslubeiðni sem ég var fyrsti flutningsmaður að fyrir í febrúar fyrra sem snýr að þjóðaröryggi og helstu innviðum landsins. Og þar komið hans inn á þessi mál, en í stóra samhenginu, eins og Hafdís að koma inn á, þá við bara ekki með þessa löggjöf sem nágrannaþjóðirnar hafa helstu innviði og þjóðaröryggismál. Og það það sem svo mikilvægt að ná í gegn, að menn fara að huga að í þessu stóra samhengi, hvort sem það ég ekki bara að tala Reykjavíkurflugvöll, ég að tala vegsamgöngur, fjarskipti, orkuöryggið og allt sem að varða bara þetta nútíma samfélag í stóru myndinu, helst innviði. Og ég hef trú af að þetta fari nokkar heifast. Mér finnst eftir COVID-ið og eftir óveðrið í fyrra, eða fyrir rúmi ári, í desember 2019, sem fór sérstaklega illa með Norðurland og var líka fyrir Vestan og Austurlandi, að þá vaknaði held ég svolítið aðeins upp það voru fleiri í pólitíkin sem voru að hugsa þessi öryggismál í stóra samhenginu og við erum að sjá svona ákveðin í flutningskerfi raforku, þetta komið aðeins lengra. En ég lofa ykkur, ég myndi ekki tala í 20 mínútur þetta, ég held ég að gerist þetta mjög nýtt með það núna, en þetta hins vegar eitt af þessu allra stærstu máli segi ég í pólitíkinni, það að ná þetta, þannig við förum að fá okkur að heildarmynd af helstu þjóðaröryggishagsmuni landsins gagnvart innviðunum. Og þetta klárlega sjúkraflugið og aðgengi af sjúkrahúsinu Reykjavík, innanlandsflugið og annað. Þetta bara hluti af því stóru mynd sem að vonandi fleiri hoppa vagnin með. Ég fagna þessu bara innlega. Við mikið tala fyrir sjálfsákvörðunarrétti sveitarfélagsins og að sveitarfélagið hafi í rauninni rétt til að sinna sínum málum helst eins og Hafdís kom inn á í byrjun með sem minnstum afskiptum þannig séð frá ríkinu eða geti sinnt sínum lögbundnu hlutverkum nokkurn veginn í friði, að þá auðvitað verður samt að tryggja það að bæði það að við getum haldið úti landsbyggðinni, haldið úti sterkri landsbyggð áfram, af því við erum að sjá fram á fækkun víða á landsbyggðinni. Þannig að ég fagna þessu bara einlæglega og það náttúrulega með ólíkindum að Reykjavíkurborg hafi getað gengið með þeim hætti sem hún hefur gert gagnvart flugvellinum og starfsemi hans og þessi alltaf einhver, að þetta sé alltaf sett undir einhvern hatt einhverjar tilfinningasemi, að þetta sé alltaf einhver tilfinningapólitík. En þetta náttúrulega bara spurning öryggi og lífsgæði og bara byggðastefnu. Þannig að ég bara fagna þessu. Já, ég nú sagt kannski áður en að Hafdís og Berglind kom inn með þetta ákveðna sögu af því að því ég byrjaði á þingi og í höfuðborg, þegar ég hérna fyrir sunnan, þá bý ég í Vesturbænum. Ég 8 mínútur að ganga niður í þing. 8 mínútur að ganga inn í þing. Svo ég búinn að ganga þetta í 2-3 vikur og fann að hugsa, þá allt í einu sér maður myndina. Ég geng fram hjá Þjóðarbókhlöðinni, fram hjá Kirkjugarðinum við Suðurgötu, fram hjá Tjörninni, Ráðhúsinu og komin á þing. Svo horfir í kringu þig, þú ert með háskólann við hliðina á þér, með sjúkrahúsið við hliðina á þér, þú ert með alla stjórnsýslu landsins, í miðborg Reykjavíkur meira og minna. Ég með göngufæri við mig, 10-15 minna göngufæri, ég með allt. Þannig það sem ég fór náttúrulega að segja, auðvitað getur maður þegar heimum hans þarna, þú athugað það mjög stór hluti allar borgarfulltrúar Reykjavík,
langt áraskeið hefur búið þessari torfu. Það er mjög forvitnilegt að skoða það mál, að þá fer maður aðeins að glitta í hugarheiminn þegar þú ert búin að ganga þessa leið svolítið í einhverja vikur. Þá ferðu kannski að sjá hversu lítil myndin er. Það er ekki hin stóra mynd af landinu, hún er ekki staðsett þarna, en þess að þú ert með gjörsamlega allt, bara í nokkrum mínútna göngufæri við þig. Mjög. Má ég segja eitt í tengslið við þetta? Af því það er nú ein fyrir norðan, einn bæjarfulltrúi fyrir norðan sem er búin að skoða viðtöl við fólk í fréttum, í svona viðtölstáttum, í svona vinsælu podcastum og svoleiðis. Og það voru svolítið sláandi niðurstöður. Hún sé ekki uppljóstur einhverju. Nei, það kom bara í ljós að þeir sem eru í fréttum, í viðtölum og í þessu podcastum allt þetta er náttúrulega stór hluti borgarbúa. Fólk sem er bara á þessu höfuðborgarsvæði og það er bara mjög nálægt. Og þú skoðar þetta í ljósi þess hversu margir búa þar, hversu margir búa á landsbyggðinni, þá erum við náum ekki þeirri súlu, sko. Við erum 30%, við náum ekki upp í það. Í þessu að vera viðmælendur. Þannig að þess vegna heimurinn kannski líka enn minni. Það er ekki bara það að þú labba framhjá þessu stöðum, heldur horfur svo fréttir og hlustar flott podcast og viðtalsþætti og þar er eiginlega alltaf fólk úr þessu mengi. Þá verður heimurinn eitthvað stærra það, sko. Já, þegar við vorum með undirskriftasöfnun í Hjartanu í Vatnsmýri, þá aðeins skoðum við þetta. Þá voru 15 borgarfulltrúar, 11 af þeim bjuggu í 107 og 101. Hugsið ykkur. Hugsið ykkur hvernig það sem að 25% íbúa Reykjavíkur býr, það voru sko bara 70% af borgarfulltrúunum. Þannig að því sjá þessi mynd er ofboðslega skökk í þessu daglega lífi, sko. Og það er sama Viðskiptablaðið tók þetta einhvern tímann saman í þingið, það var líka mjög áhugaverð mynd. Hvar þingmenninni bjuggu á þeim tíma þegar það var skoðað, í ótrúlega stuttu göngufæri við þinghúsið. Þannig að þetta er svolítið áhugavert í þessum pælingum, þegar þú ert að velta oft fyrir þig bara hugarheimi fólks. Já, þess vegna er svo mikilvægt að íbúarnir, þeir einmitt gera sér ekki grein fyrir því við hvað við búum. Og ekki bara í tengslum við þessi sjúkraflug og bráða þessi viðbrögð, þessi snöggu viðbrögð sem verða að vera og þessi stuttu tími og bara heilbrigðisþjónustan í heildina. Fólk fær ennþá bara 2 ferðir fram og tilbaka, í rauninni 4 leggi þegar þú ert að fara að sækja þér heilbrigðisþjónustu sem suður. Og það er alveg með ólíkindum að það sé ekki búið að fjölga þessu ferðum og þrátt fyrir að fólk virkilega þurfa að fara mun oftar og það er alltaf verið að láta lækni senda skýrslu mikilvægt þess að þú þurfur að fara og farða alltaf synjun. Hins vegar hefur hjálpað okkur eins og í þessu er náttúrulega skoska leiðin. Það er náttúrulega bara þannig. Þitt hugðarefni sem bara búið að bjarga okkur að fólk geti farið oftar á viðráðanlegu verði og ekki bara til þess eins að fara að sækja sér heilbrigðisþjónustu, fara bara erlendis á þess að þurfa að borga sko eins og 2 ferðir erlendis hjá þeim sem búa fyrir sunnan. Þannig að það er gífurleg tækifæri og mikilvægt fyrir okkur þessi niðurgreiðsla á fargjöldum með skoskuleiðinni sem er byggt á því að þetta eru almenningssamgöngur og ég vonast til þess að þessi leggir verði mun fleiri fyrir fólk og fólk bara hrannist út á land til okkar. Já, ég vil auðvitað hvetja fólk til að nýta sér. Þessu ári er þetta 3 ferðir fram og tilbaka, 6 flugleggi sem fólk getur keypt sér með þessu. En auðvitað er þetta hugsað, sem ég var að lýsa áðan, var þetta bara aðgengi að stjórnsýslunni, aðþreyingunni, í listinni og ýmsu. Þannig að það er að gera að hvetja fólk til að skoða þann möguleika, að nýta sér þetta. En það er hugmyndafræðin bak við skoskuleiðina, að auðvelda þetta aðgengi að raunlega allir þessi stjórnsýslu og að öllu er raunlega því sem við erum búin að byggja upp bara á höfuðborgarsvæðinu og hefur raunlega verið stefna í þessu landi núna sérstaklega síðustu 20-30 ár. Þetta er ekki flókið að sjá þetta hvað er að gerast. Hvernig staðið er að málum. Nei, svo er líka svo mikilvægt mikilvægt að hugsa líka að það eru heilmikil verðmæti sköpuð út á landi. Og fyrir svona, allir sé ekki kannski 10 ár, að þá reiknaði atvinnuþróunarfélagi hér á Vestfjörðum tekjurnar sem að eru verðmæti sem verða hér til og tekjurnar sem verða til á Vestfjörðum og hvað er að koma inn frá ríkinu. Og niðurstaðan því var að það er rauninni 2 krónur að fara hérðan og 1 að koma tilbaka.
og síðan þá hefur fiskeldi komið inn í og ferðaþjónustan, hún hefur náttúrulega komið þó að við séum kannski ekki eins framalega á önnur svæði með það, en ég bara ótrúlega stolt af því að við séum að búa til meira en við erum að taka, en fólk þarf að sjá þessa mynd líka, svona svolítið maður hefur tilfinningunum svo maður sé svona einhver betlari, svona að byrja smá meira, svo Oliver Twist, maður eitthvað smá meira. Við erum alveg að búa til þessar upphæðir, sko. Þannig að þetta ekkert spurning eitthvað bekk. En minni að Vífi Karlsson hafi reiknað þetta bara fyrir alla landsbyggðina, 2 krónur suður og 1 til baka. Já, það var það. Það var tekið sér hér líka reyndar. Já. Hildur. Þarna get ég bara sagt halleluja, sko. Þetta, fyrrverandi bæjarstjóri í Vestmannaeyjum, Elliði Vignisson, hann lét einmitt reikna skattspor Vestmannaeyja og ég nú ekki alveg með það nákvæmlega á hreinu, ég hugsa að hafi frekar verið nær 3 krónum en 2, en nákvæmlega eins og Hafdís segir. Það er þetta, þú veist, bara stolt og ég vona það bara að sem flestir einmitt viti af því og það er gott að eins og Hafdís kemur inn á og þyrfti kannski að komast meira í umræðina að landsbyggðin er einmitt alls ekki baggi á þjóðarbúinu, það er einmitt það sem gerir okkur sterk og styrkir okkur, en það er alveg oft þetta viðkvæði, þið veljið ykkur að búa þarna og bla bla bla, en við erum náttúrulega að sjá samt, sko, þú veist, þessa tilhneigingu eins og ég myndist á við Njáll, þá glugga ég aðeins í skýrslu Byggðastofnunar. Þeir voru núna í nóvember að koma með skýrslu fyrir staðsetningu ríkisstarfa fyrir árið 2019 og breytingu. Og þar til dæmis kemur fram að fjölgun ríkisstarfa í Reykjavík. Þau eru ríflega 1500 störf á tímabilinu 2013 til 2019 og svona fyrir okkur hægrimennina þá ætti okkur að fá smá gæsahúð við þetta. En á einu ári eða tímabilinu 2018 til 2019 að þá fækkaði ríkisstörfum í Vestmannaeyjum 14. Og þá til dæmis munar mest störf hjá HSU og við erum væntanlega að fara að sjá frekari framhald af því á þessu ári, því það er búið að útvista ræstingum stofnunina, þannig að það eru 8 stöðugildi sem að verða lögð niður öllum líkindum. Og bara svona þegar maður skoðar þetta sem hlutfall af heildinni, að þá í Vestmannaeyjum til dæmis ríkisstörf 166 á 2862 íbúa sem eru á aldrinum 15 til 64 ára eða 5,8%. En á höfuðborgarsvæðinu er þetta sama hlutfall á þennan aldur 11,3%. Þannig að það er mín einlæga vona að þessi svona viðleitni ríkisins sem störf án staðsetningar að það verði settur svolítið kraftur í þetta, sérstaklega með þessum tækifærum sem að COVID hefur veitt okkur. Að reyna að snúa þessari þróun við, af því að þetta er náttúrulega bara augljós ógn við landsbyggðina ef að þessi þróun heldur áfram. Þannig að við verðum að spyrna við og það eru svo fjölmörg tækifæri í því, sérstaklega í þessu landslagi að nýta það að færa störfin víðar. Já. Þetta er við erum að tala sko, eins og fyrir Austurlandi, þá er talað að 25% af vöru útflutningi komið þaðan. Það náttúrulega hefur álverið verið og náttúrulega öflug sjávarútvegur og svo fiskeldi núna, þannig að þetta eru gríðarleg verðmæti sem að koma frá landsbyggðinni, vítt og breytt, þannig að það er ekki flókið. En þetta er áhugavert einmitt að taka þetta eins núna, raunverulega það sem COVID hefur verið að kenna okkur varðandi fjarvinnu og það hefur verið mikið tala og því væntanlega eins og ég lesið greinar erlendis eða erlendu tímaritum þar sem þeir eru að tala að hvað verður miðborg í stórborgana þegar að varðandi skrifstofuhúsnæði og annað, þegar menn fara að huga því að það kannski verður þannig að menn vinna heima í 2 daga í viku og það verður minnki svo mikið þörfin á húsnæðinu og þetta er kannski þetta fróðlegasta á næstunni, hvað verður úr þessu, sko. Bara eins og maður uppgötar sjálfur sér þingmaður, þetta býður upp á ótrúlega kosti, eins leiðilegt og COVID almennt er búið að vera, hvað þessi tækni býður upp á raunverulega fyrir svo marga, sérstaklega sem búa á landsbyggðinni að geta raunverulega búið þar en unnið sín störf hvar sem er í sjálfu sér. Þannig Berglind. Já, þetta eru gífurleg tækifæri sem fylgja þessu og ég held líka að það er búið að vera svo
mikið það að fólk fari verði öryrkjar vegna andlegs ástands og kulnunar og ég held að þetta vinni bara gegn því. Fólk getur unnið meira heima hjá sér, haft meiri sveigjanleika í starfi og kostar ekki neitt og við munum sjá það, fleiri störf sem sagt á landsbyggðinni og við ítum á einmitt ríkið að fjölga þessum störfum, en ég held almennt fyrirtæki muni sjá sér hag í því og atvinnuauglýsingar hér eftir verði ekki með staðsetningu. Þannig að ég tel að þetta sé gífurleg tækifæri fyrir landsbyggðina varðandi atvinnutækifæri. Enda man ég ekki, ég held að ekki að tala í ráðuneytunum árið 2024 að það séu raunverulega 10% starfana minni mig, frekar en 5 séu komin undir þann hatt að þeir verða án staðsendingar. Það var markmiðið. Það er markmiðið sem við erum að vinna með og ef COVID hefur kennt okkur eitthvað þá ætti það nú held ég að nást. Og það er líka kannski annað í þessu, þú veist, auðvitað býður fjarvinnan upp á gríðarlega mikla möguleika bara að fjölga eggjunum í körfunni fyrir þessi sveitarfélög út á landinu hvað var atvinnumöguleika, en ekki síður gagnvart náminu. Það er líka svo óbúslega erfitt fyrir okkur að missa, það verður svo mikill spekileiki af landsbyggðinni yfir á höfuðborgarsvæðið þegar við missum unga fólki okkar sem til dæmis líka heldur jafnvel upp í íþróttastarfinu okkar, að það er að fara og sækja sér menntun á höfuðborgarsvæðið og þess vegna bind ég svo einlæglega von og ég held að sérstaklega þingmenn líka þurfa að pressa á það, til dæmis eins og háskólastofnanirnar okkar, að þær fari ekki tilbaka úr þessu möguleikum sem við höfum í dag. Ég til dæmis bara persónlega er skráð í áfanga hjá Háskóla Íslands sem ég held að hafa aldrei áður verið nema í þessu COVID-ástandi kendur í fjarkennslu og ég hef ekkert haft möguleika á að sækja mér þetta nám nema bara út af þessum möguleikum sem að þessi faraldur hefur í rauninni skapað. Þannig að það er rosalega mikilvægt að við byggjum ofan á þetta þannig að við getum haldið þessu unga fólki hjá okkur og missum það ekki alltaf frá okkur á þessum viðkvæma aldri þegar það getur kannski svo ekki á endanum hugsa sér að flytja aftur heim. Einmitt. Og Bergþóra Þórsdóttir er að koma inn af það í punkti þetta með fjarvinnu nemenda og býður einn að nema heima og allt þetta raunlega sem kannski hún er nú meira einmitt í grunnskóla árunum og Bergþóra verið lengi starfandi þar en þetta áheld ég bara almennt við og ég kannski við sjáum mikið mun finnst mér kannski þetta mesta núna í Háskóla Íslands en þess að hann er nú ekki verið sérstaklega framalega í þessu málum bara almennt og lítið gert út á þetta ótrúlega munur einmitt að Háskóla Akureyri til dæmis og Háskóla Íslands á þessu það sem hefur verið búið að byggja upprunalega fjarnámi í 20-25 ár við Háskóla Akureyri en mér finnst núna svolítið að vakna finnst mér núna síðast ári í COVID-ástandi við Háskóla Íslands og ég nú full að trúa að hann komi nú þá sterkar fram í þessu Háskóla Íslands ég þekki til í HR að þar hafa menn verið mun frískari varandi fjarnámi heldur en í HÍ þannig að við erum að sjá þetta bara vítt og breytt og þetta mun að auka og bæta aðgengi bara almennt hjá fólki út allt að námi ekki bara á landsbyggðinni heldur bara fólk sem er að búa á höfuðborgarsvæðinu þannig að þetta er mjög spennandi en jæja, hvað ef að taka næst? Ef að taka Hafdís, varandi atvinnumáli, við erum hægra megin í lífinu og viljum nú ræða atvinnumál. Þetta snýr nú allt að því að án atvinnu og atvinnusköpunar þá gerist ekkert hjá okkur og við búum ekki sér lífskeru sem við búum við. Hvað þú komst aðeins inn á, hvað er helst að gerast hjá ykkur? Það er fiskeldið og hvað er svona kálfþörungar og ef þú færir hans í gegnum þetta? Já, það er helst fiskeldið sem hefur verið að vaxa síðastliðin ár og þetta hefur svona þokast áfram og við erum með nokkur fyrirtæki á svæðinu sem er að skapa hellinga störfum. Þetta er ekki bara eitthvað svona, þetta er alls konar störf. Þetta er fólk sem það er mikið kallað eftir fólki úr iðngreinum, tölvunarfræðinga, sérfræðinga á ýmsum sviðum. Þannig að þetta býður upp á ótrúlega möguleika fyrir fólk. Svo hefur, fyrir COVID vorum við komin á ágætt skrið með ferðaþjónustuna og vorum að bjóða upp á alls konar áhugaverða ferðaþjónustu tengda möguleika og við erum að fara að opna til dæmis á Vestfjörðum Vestfjarðaleiðina sem er kannski svona svipuð hugmynd og er fyrir norðan eða ekki. Norðurstrandaleiðin og Demasringurinn, það er svona 2 leiðir sem er að markaðssetja þar. Já, við erum að fara að opna Vestfjarðarhringinn og það var verið að opna
Dýrafjarðargöng sem hluti af þessu og verður spennandi að sjá svona þegar við erum komin í svolítið eðlilegra umhverfi og eðlilegra líf án COVID, sjá hvernig þessum nýja hring verður tekið. Við fengum reyndar alveg ótrúlega mikið af ferðamönnum í sumar eins og var kannski upp allt land, það var bara að sprengja, mjög jákvætt. Og svo náttúrulega sjávarútvegurinn sem er svona grunnurinn hér. Já. Og hvað ég segja meira? Þetta svona helsta, ég að gleyma einhverju, gera eitthvað alveg brjálaðan, sko. Þú myndist á karlþörunguna áðan og þar hefur verið ákveðið vandræði með raforkuna og aðgengi rafmagni. Já, við náttúrulega vorum búin að berjast heiftilega fyrir að fá hér Hvalárvirkjun, þannig að væri virkjun á svæðinu, þannig að við getum nú orðið svolítið sjálfbæri í raforku. En það er búið að setja það á ís eins og flestir vita og það sem er svo kaldhæðnislegt að núna þegar það er í raun offramboð af raforku landinu, þá getum við ekki tekið raforku inn á svæðið því að það skortir innviði. Og við erum með tækifæri eins og kalkþörungaverksmiðjuna í Súðavík sem getur ekki farið af stað því að það er meðal annars út af leifum sem er nú búið að vera í þvílíku strandi, en svo líka út af raforku. Þannig að þeir ætla að keyra verksmiðjuna áfram á, hvað var það? Á gasi, einhverju djöflunum. Afsakið þessi að blóta, smá vesturska. Þetta er eitthvað svo fáránlegt. En ég skil þá, þau hafa ekkert annað að velja. Við bara höfum ekki nóg raforku hérna á svæðinu. Þetta skortir innviði, þetta er alveg hrikalegt. Við erum svona tækifæri. Ég þori alltaf að byrja að tala um meginflutningskerfi raforku og orkudreifinguna, en það myndi taka það 20 mínútur. Ég tek það fljótlega í þættinum, bara mjög fljótlega með það sem stakt málefni. En þetta ekki við þetta á Norðurlandi með flutningskerfi, Vestfjörðum, Suðurnesjum, þetta er kannski verið mjög dapurt og erfitt þar og eins og ég segi það er flutningskerfi er svo takmarkað að orka nýtist ekki, það er bara orkutap hreint og beint, þannig að það er ekki að flytja orku, en nú eru byrjað mikla framkvæmdir eins og tengja Austurlandi norður og Kröflulína 3 í fullum gangi og Hólasandslína 3 framkvæmdir og þannig að við sjáum milljón árs að það verið væntanlega búið að tengja fljóstafstöð við Rangárvöll og Akureyri og það með Þeistareykji, Kröflu og þessar virkjanir á þessu svæði. En auðvitað þarf að huga þessu bæði Vestfjörðum og Suðurnesjum og síðan reyndar að klára Blöndu og síðan alveg suður til Reykjavíkur til að klára og síðan byggðir enn hringinn. En þetta er svo mikil umræða og þetta tekur svolítið langa tíma að fara í gegnum en þetta er eitt af þessu stóru og þess að maður er búin að vera að verja miklum tíma í þessu þingstörfum að reyna svona ýta við og passa upp á þessa hluti. Þetta er náttúrulega grunnurinn og þegar við vorum að tala um atvinnulífið, án raforku verður ekkert atvinnulíf. Þannig að þetta snýst allt fjórða innbyltingi mun snúast fjarskipti og orku og þar með græna orku og þar eru okkar möguleikar svo miklir í ýmsu sem tengist í. Berglind, atvinnulífið og Austurland, hvað segir fólk? Hvert eru við að fara? Já, ég voru líka að tala laxinn, laxeldi og það er náttúrulega gífurleg atvinnusköpun í kringu það eins og Djúpavogi, sláturinn og mikil atvinna þar og afleidd atvinna tengt því sem er bara frábært starf og svo hefur verið einmitt nýsköpun og það eru svona frauðkassar sem þau ætla útbúa sjálfs og þau eru nú ekki verið að flytja þá á sunnan þetta, þannig að það er mikið að gerast þar. Við horfum lengra líka eins og með atvinnutækifæri og við viljum til dæmis eins og bara með það, með fiskvöru og fleira, við viljum bara fara í beinan útflutning, fara bara í að efla flugvöllinn og byggja hann upp og vera með beinan útflutning og að hann sé öflugur. En þannig að byggist rosalega mikið á heilsárs ferðamennsku eins og Austurlandi, eins og víða. Og við verðum bara að horfa til þess að þegar það lagast í sumar, það verður örugglega íslenski ferðamenn hér á fullu en við verðum svo bara að vera tilbúin fyrir ferðamenn úti því hér erum við með gífurleg tækifæri og mikla uppbyggingu á bara gistingu, þjónustu, afþreyingu og við erum með eins og þeir hafa verið að gera, eins og Demasringurinn, við erum með Stuðlagil og við erum ákveðin hring þar líka sem þarf að fara að markaðssetja og við erum með Vök og sem er alveg dásamlegur staður og margar perlur hér í kring og það er svona kannski það sem maður horfir mest til upp á að fá sem mesta fjölgun starfa á stuttum tíma og uppskera.
Það svo erfitt stundum að stýra þessu þætti, þarna myndist, maður langar svo að tala mikið allt og eins og Egilsstaðaflugvöll, ég held að verði raunverulega tengjast svolítið meira öðrum þætti en það klárlega gríðarlega og spennandi tækifæri raunverulega og kannski meira einmitt eins og Berglind kemur inn á vöruflutningum, útflutningi heldur en ferðamönnum, vegna þess að ef þetta gengur allt eftir fyrir austan sem við erum að tala eins og með sjókvíaeldið og að þá erum við að tala svo mikið magna að það klárlega gríðarlega spennandi og uppbygging vallarins tengt því. Hildur, ef við fyrir til Vestmannaeyjar, hvað segja Vestmannaeyingar og Eyjamenn og hvað á að fara að gera? Herðu, nú brosa menn náttúrulega út í, eins og eitt sagði allavega út í annað munnvikið því að loksins frá 2018 búið að úthluta veiðiheimildum í loðnu og mér minnir 6.000 tonn sem við höfum fengið, auðvitað vilja menn alltaf meira en það eru bæði útgerðaraðilar og loðnukaupendur og starfsmenn sem á samfélagi allt náttúrulega bara sem gleðst yfir því að loksins hafi loðna mælst í veiðilegu magni. Þannig að það eru auðvitað gríðarlega ánægð með það því að við höfum náttúrulega séð það núna síðustu 2 ár þegar við höfum ekki haft úthlutun á loðnu að þetta að hafa gríðarleg svona þetta er mikil snjóbolta áhrif af því að það auðvitað hefur áhrif á bæði atvinnulífið okkar, það er minna að gera í stöðvunum og þá er fólk með minna á milli handana, það fyrir minna þá í verslanir og þjónustu, þannig að þetta verður svona ákveðin snjóbolta áhrif, þannig að við höfum klárlega alveg fundið fyrir því. Á þessum tímum þó, þetta fyrir COVID, þá klárlega ferðaþjónustan búin að vera verulega vaxandi hjá okkur. Við erum með þó svo sjávarútvegurinn og verður að öllum líkindum alltaf okkar svona grundvallar atvinnuvegu sem við erum náttúrulega gríðarlega stolt af og það hafa verið að koma svona ákveðin sprotafyrirtæki eða svona nýsköpun tengd sjávarútveginum sem við viljum auðvitað bara sjá áfram og vaxi og það náttúrulega gríðarlega miklir möguleikar í sjávarútvegin en svo það náttúrulega eins og ég segi ferðaþjónustan sem hefur verið að vaxa verulega fiskurinn við höfum og það kannski ekki síst bæði Landeyjahöfn og nýrri ferju að þakka að við erum komin með mikið tryggari og styttri vegalengd. Fólk var kannski eðli málsins samkvæmt að setja fyrir sig 2,5 eða 3 tíma siglingaleið. Þannig að leið og við fórum að geta farið á milli og tengst tengst Suðurlandsveginum 40 mínútur yfir að þá var það bara bylting bæði fyrir bæjarbúa og möguleika á ferðaþjónustu. Þannig að það hefur vaxið gríðarlega og það náttúrulega líka auðvitað bara aukin lífsgæði fyrir íbúa þegar þeir að spretta upp afþreyingarfyrirtæki og veitingastaðir og annað þannig að það skila sér auðvitað líka til allra hvað það varðar. En svo mikil áhersla núna búin að vera einmitt að reyna að nýta þessi tækifæri í fjarstörfunum og það núna að fara í gang ljósleiðaravæðing. Við höfum verið ósátt við hversu og það rauninni bara eins og satt reynist bara hefur lítið gengið að fá þetta gert á markaðslegum forsendum. Þannig að það svona verið að vinna í því að keyra það mál hraðar áfram og það náttúrulega bara grundvöllur að því að geta sinnt þessum fjartæknigeira að hafa góða nettengi og góð fjarskipti. Þetta náttúrulega bara mikil lífsgæði. Og við sjálfstæðismenn við lögðum fram tillögu fjársáætlunargerð sem heitir Veldi Vestmannaeyjar, þar sem var einmitt verið að leggja áherslu á það að sýna fram á möguleika sveitarfélagsins og sem svona ákjósanlegan búsetukost að því við á landsbyggðinni við alveg sama hvar það að það eru svo margir ótvíræðir kostir við það að búa á landsbyggðinni. Möguleikarnir okkar liggja í þessum lífsgæðum sem við þekkjum sem eru til dæmis styttri vegalengdir að þurfa ekki að sitja í umferðarteppunni og vera með göngufæri fyrir börnin í skóla og tómstundir og svona maður finnur það fólk sem að flytja eins og hún segir af mölinni og út í sveitina þeim finnst það svona fá í rauninni fleiri klukkutíma inn í sólarhringinn og það í rauninni svona dýrmætasti gjaldmiðillinn okkar, það tíminn okkar því að hann náttúrulega mjög takmarkaður og við fáum bara einfaldlega meira á honum á landsbyggðinni. Og svo þetta eins og bara styttri biðlistar í leikskóla og við erum með viðráðanlegra húsnæðisverð og þetta nána samfélag og samkennd sem við svona held ég öll þekkjum að þegar eitthvað
kemur upp á að þá er ofboðslega gott að vera hluti af svona góðu og þéttu samfélagi. Þannig að ég held að möguleikar til sóknar fyrir landsbyggðina eru ótvíræðir. Við þurfum bara að hamra járnið á meðan það er reitt. Hildur, það einmitt, þú komst inn á, það mikið spenna víða á landsbyggðinni og Austurlandi og ef við tökum bara frá Þórshöfn, Vopnafjörð, Norðfjörð, Eskifjörð, Fáskrúðsfjörð, Höfn og í Vestmannum, nú bíða menn upp á von og óvon hvernig verður með kvótann á lónunni, sko, hvort hann verður stækkaður eða minni, þannig að þetta náttúrulega eins og segir, þetta hefur verið, það ekki verið veitt lóðuna síðustu 2 ár og einhver meðalvertíð undanfarin ári hefur 18-20 milljarðar í útflutningsverðmæti, þannig að það mikið spenna að sjá hvað gerist á næstu dögum varðandi síðan á frystingu og vinnslu á lónarhrófnum, þannig að það er mikið spenna. Algjörlega, og þetta líka varðandi, ekki má líka bara, eins og með gengið og við höfum svo oft séð það, þegar það eru koma þessi erfiði tímar, það eru það svo oft sjávarútvegurinn sem að kemur og svona rífur okkur upp og hjálpar til við að endurreist þjóðarbúsins, þannig að sjávarútvegurinn mun klárlega verða svona mikilvæg leið út úr svona þessum erfiðleikum, sko. Það allavega er ég alveg viss um. Hafdís, áður og þú byrjar, ég sé bara hvað tími líður hjá okkur og Hildur eiginlega tók þarna sem ég bið alltaf fólk að tala um næstu skref, þátturinn heitir það og hún eiginlega búin að taka sinn skammt af næstu skrefum einmitt með hvað við sjáum í framtíðinni. Þannig að ef Hafdís og Berglind myndu að taka þetta í lokin svo verðum við að hætta. En Hafdís, þú vildir koma að með eitthvað fyrst? Já, það var bara þetta sem Hildur var að tala um. Mér finnst þetta svo mikilvægt. Mér finnst þetta vera eitt svona stærsta mestu lífsgæði hér við það að búa út á landi. Þó að Reykjavík sé æðisleg. Mér finnst rosalega gaman að koma suður og fara í kreðsuna þar og hitta fólk og allt sem ekki hægt hér. En þetta svo mikið lífsgæði fólkinu því að búa út á landi. Að alveg svo Hildur var að nefna að ég kem heim úr vinnu, við erum öll komin heim 4:10 seinasta lagi. Þá erum við öll fjölskylda komin, búin að vinna 8 tíma á dag. Og korter ég komin bara upp á dal á skíði. Ég get hlaupið heim úr vinnunni og tilbaka áður en skjárinn í vinnunni fer í restmót, ef þið. Þetta svo mikill tími sem maður fær með fjölskyldunum. Ég held að fólk eftir COVID, þá mun fólk sérstaklega áttar sig vel á því hvað þetta skiptir miklu máli. Hvað mikið lífsgæði fólkinni að hafa allan þennan tíma fyrir sjálf á sig, með fjölskyldunni. En að vera ekki í föst í bílnum og öllu þessu skutli. Þannig að ég hvet fólk að koma að flytja út á land. Þannig að þetta voru því næstu skref, Hafdís. Þetta voru því næstu skref, já. En það er áhugavert að heyra hvað Hildur segir varðandi það búið að taka gríðarlega stór skref varðandi ljósleiðaravæðingu landsins og fjarskipti, en að í þetta þó stórum bæ eins og Vestmannaeyjar tæplega 5.000 manns, ef að viðskiptalögmálin hafi ekki náð eða markaðslögmálin hafi þá klárað þetta mál eins og við vorum að vonast eftir á sínu tíma að það myndi nú duga í þessu stóru bæ, en þess að hefur maður líka áhuga að sjá, maður nú haft meiri áhyggjur af þorpunum, jafnvel undir 500 manns, maður hélt nú kannski að við varum ekki að sjá þetta í svona stórum bæjarfélum upp á tæplega 5.000, þannig það mjög áhugavert að heyra þetta. Ég vissi ekki að þetta væri ennþá í þessum farvegi út í Eyjum, sko. En Berglind, ef þú tekur þá loka orðin frá ykkur næstu skref og hvernig við sjáum þetta fyrir okkur. Já, sko, að því að minnast að ljósleiðaravæðinguna, þá því ekki lokið hér. Þannig að við þurfum að hafa hraðar hendur og hefur reynt að sækjast eftir fjármagni í það til svona þannig að til þess að hjálpa það. En þar verðum við að gera vel. En mér líst vel á þessar ræður sem hafa komið að við þurfum að markaðssetja okkur greinilega að gera bara gott myndband svo fólk átti sig á því fyrir sunnan hvað það er gott að flytja út á land. Og það verður enn betra með betri heilbrigðisþjónustu, betri aðgangi og niðurgreiddum almenningssamgöngum í lofti leiðinni suður. Þannig að ég held við þurfum bara að gera betur í því og ég hugsa muni. Og ég vil þetta bara koma inn á það eins og hvað það er einmitt að því komst ekki inn á áðan. Mikilvægt með að geta sótt sér framhaldsmenntun eða bara menntun í gegnum netið. Og það er ekki bara krakkar sem geta það. Maður getur það fram eftir öllum aldri og meistaranám og það bara hefur verið gífurlega erfitt fyrir fólk að flytja suður og fá íbúð og uppsprengdu verði og fleiri. Þannig að tæknin er bara lykillinn á öllu í dag, held ég. Já, takk fyrir það. Og sko, ég held nefnilega að við eigum eitthvað eftir í þessu ljósleiðaramálum og fjarskiptunum,
En við erum þó komin á þann stað að við erum með efstu sætum að heimsvísu orðið í dag í þessum málum. Við erum greinilega að klára þessi síðustu skref sem að það verði næstu skref, það eru síðustu skrefin í þessum málum að klára. En þetta er einn af þessu listu þar sem við erum að skora ótrúlega hátt, það er fjarskiptin og ljósleiðaravæðingin á heimsvísu. En ég held að segja bara þakka ykkur kærlega fyrir að koma í þáttinn, mjög gaman og við klárum náttúrulega ekki frekar en oft í þessum þætti alla punktar sem maður langar að ræða, en við stofnum okkar eigin þátt og tökum eitt síðar bara sem að heiti þá landsvinkillinn, landsbyggðarvinkillinn. En ég ætla í næsta þætti svona stefna sett á það að ég held að eigi þá ganga upp á næsta sunnudag reiknaði með að fá Guðlaug Þór, utanríkisráðherra og Össur Skarphéðinsson, fyrrverandi utanríkisráðherra, að ræða Grænlandsskýrsluna sem kom út fyrir stuttu og þannig að þá tökum við alþjóðlega vinkilinn hérna í næsta þætti. Ég vil síðan hvetja áhorfendur að like síðuna og geta fylgst með þáttunum, þeir koma fram á like síðu minni Njáll Trausti og maður reynir að lofa góður umræðu margvísleg mál sem að fara út í allar áttir hér í þessum þætti á sunnudögum. En bara kæra þakki fyrir að koma. Takk fyrir okkur. Ég vil líka fá óska til hamingju með nýju formennskuna í Varbergi, Njáll. Takk fyrir. Takk fyrir og til hamingju með það, já. Takk. Já, takk fyrir að fá okkur.